Inkampani iMcKinsey yaqhawula intsebenziswano kunye neRegiments Capital emva kokusebenzisana nale nkampani yoyanyaniswa nosapho lwakwaGupta isithuba seminyaka emine. Enika ubungqina nge-internet, Igos'elikhulu leMcKinsey lithe iRegiments Capital zange iphume phandle kwiMcKinsey ixelele ukuba ngobani abanini bayo. Kutyholwa ngokuba iMcKinsey yaxhamla kwiikontraki ezifunyenwe iRegiments kumaqumrhu karhulumente. Kungokunje le nkampani yeMcKinsey ithe iza kuyibuyisela imali eyifumanayo ngomsebenzi wenzele i-Eskom, iTransnet ne-SAA. Igqibe kwelokuba ihlawule iTransnet ne-SAA i-R650 million. We do view the situation of state capture as a source of concern, a very serious matter. Our firm doesn't want to benefit from anything that was related to state capture. So that is the rationale for us to decide to return those fees. Ngaphambili owayengumlawuli oncedisayo yeRegiments Capital uMsilo Muthepu uxelele lekomishoni ukuba owayengumlawuli wale nkampani umnumzana Eric Wood wamxelela ukuba owayesakuba ngumphathiswa wezimali umnumzana Nhlanhlanene wayeza kugxothwa kufakwe umphathiswa ongasokolisiyo ezihlangwini zakhe noyeza kutyikitya ikontraka phakathi kweRegiments Capital kunye namaqumrhu karhulumente eziza kunceda iRegiments ukuba ifumane iibhiliyoni zeerandi. He will be the Van Rooyen's, the new minister's special advisor, and he will essentially set up a team at Trillian, because now we're moving to Trillian, with special expertise, and those people will be the ones who execute these initiatives. We adjourn. Le komishoni yaqhuba kwakhona ngomso ngobungqina obumalunga norhwaphilizo lwenzeke kumaqumrhu karhulumente.